Number 1 Dwaramla constituency long PMAYG ahemso batai ke thom atangka ulai der phita ahemso tang edetpu aputha puthot lamklar kachipi kedam tang ni phai kwe phor ni PMAYG ahemso kitang tepu kipipot number 1 Dwaramla constituency kaparlo Hamarfa revenue village Borsing Terona Rongalong PMAYG ahemso batai ke thom atangka ulai der phita tang tepu puthak kikim kechok chelapen patang tedet pu aputha puthot contractor tum la pen ahem su kelong ahem pho tom pen pachaton ti adim puthot chingwai chingsai pen patang pon pu pu lasi ronga sar borsing teron hin pen lamklar chipaklang pon na rong umni ahem dolo biren lakhe la pen ke pu kasang bipi ahem alang litum beneficiary pen li lamthe arjulong abangke chuchiklo yoni jon thoma frang alang je ita asapso dorde dera masi la ঠিকাদার dumbang ta and to that la pen ke hala pilopuji lekthem biren lekthe tuma hema bang ta la puson lo alang letum installment bang incomplete ajoini se hema bang tang te lu pusi alang litum ঠিকাদার hin pen non pr julong thulo obosei la beneficiary la pen ঠিকাদার tumang bong alama bang ni li sini dunde dera joini si nili langdam free amat ahema bang tang te dera joini si social media long pilong long lo Aposinili hin pen cukubir chulo je alang litum pini nili long nili boha mate gambura hem bang pen laso alam bang se pakeng lo ase laso social media long nili kipi pon alam thia bang kela ke ahok he pusinili hin pen puthot karbiang long sodlang do ara rafan nili hirjume pi pen laso video ba ahok he pura lamklar nili sipi lo kardo tulong lo ladak kami klema ঠিকাদার atum sitami alang litum pulo lela installment last installment apan alang litum portal ke he noa joksi asaya bang asap suka chington la puson dur thukok ajoni mat akon nili puthot roithule thot lo chuke dam tang ninia frang halaso news ba ke pilong bin lo sitame akon nili adithulong lo portal ke he noa jok asam angkang pialong sitame along tinta la last kisti mate ki PG atangka bang arang litum portal ke heno geotech takle muni kusini lifan lang pachini ajok si lase la jitu nini ke damtang news abang ke ahok he pusini lihin pen la lam klar sipilo na hingan pen ninje jima gamura Fransi Kardong Pajirlo la bangke alang li mongol sing be kaninje lambang kedamtang news fast portal news along kipipona bang alam pen la nili tumarong amena bang lalo borsing terona rong lo nili rong lo nili bang la so news long lok pen nili tame la beneficiary hem mate la so hem chukima hem adung nili arleng stame toilo ba nili mithang tame arjulo te alam bang ke la pulo je last installment bang ke longning dola la pena kamba ong welo hala bangke thika chokle matum bang la bang la pen beneficiary bang bang ching teaching wire lo je ke claim patang ni asabu do chelle hala suko patang te bang alang li be sang ho bang dam pen video dam pen alang li portal news long ke serde da bangke alang li non ta chikubir lo je ni li si chok ke chelle la so news ki pe bangke ulo la dak pen lang dam lu plote alam bangke how happy lo so news long ke klang alam bang ke la si non bang ke ni rong sar ke ni nge thek la lo ang ton ahem ta chunerji mate misem mesi chun ponji bu sining thelo la pen so news long kan nge alam bang ke pin